got me in the pool. I hear no better my door. Sitting no better my doors. Young nigga ready for war. But not as ideas. Happy nation, living in a happy nation. While the people understand and dream of perfect match situation, leading to sweet salvation. Wake up every day like hello beautiful. 'Cause this world is so crazy. They can bring you down. You're too short, too fat, too skinny. Hey, well excuse me if I think that I'm pretty. So I don't care what you say, 'cause I'm original. And I learned how to love me from my head down to my toes. Let 'em know if you with me. Hey, 'cause I finally Selamat pagi adik-adik semuanya. Masih pada semangat kan? Sudah pada sarapan semuanya? Ambil, saya mempunyai tisu sebagai contohnya. Adik-adik bisa melipatnya menjadi 2 bagian atau 4. Dan dia diletakkan di arah hidung dan mulut. Jadi seperti ini. Cara yang kedua yang lebih mudah juga, kita menggunakan jika batuk dan bersin itu menggunakan tangan bagian siku. Adik-adik, oke? Coba. Nah, itu kan cara yang benar. Jadi, Haikal akan mengajarkan kepada adik-adik bagaimana cara menggunakan masker yang baik dan benar. Nah, sebelum itu, Haikal ingin tanyakan kepada adik-adik, kalau kita berada di tempat keramaian atau tempat yang berdebu, itu kita wajib pakai masker atau tidak? Nah, ya betul sekali wajib. Kenapa? Karena di tempat keramaian atau di tempat yang berdebu itu dia mengandung banyak bakteri dan kuman. Yang di masker itu yang jelas ada di ini di depan, kemudian kita letakkan di mulut. Nah, setelah kita pastikan bahwa masker sudah baik dan benar di posisi depannya, maka tali masker kita kaitkan ke telinga kita, supaya kuman itu tidak akan masuk ke mulut dan juga hidung kita. Nah, setelah kita pastikan sudah menggunakan masker, kita sudah selesai menggunakan masker, maka setelah jadi. Nah, setelah itu bagian satu tak. Nah, setelah itu bagian nah, setelah itu etika batuk dan bersin